電車に乗るためには、まず券売機でスイカなどの交通系 IC カードを買うと便利です。Untuk naik kereta, pertama-tama sangat praktis jika Anda membeli kartu IC transportasi seperti Suica di mesin tiket. 電車に乗るためには、まず券売機でスイカなどの交通系 IC カードを買うと便利です。券売機 Mesin tiket. 交通系 Sistem transportasi. 買う Membeli. 便利 Praktis, nyaman. 電車に乗るためには、まず券売機でスイカなどの交通系 IC カードを買うと便利です。お金が足りなくなったら、駅の券売機やコンビニでカードにチャージしてください。Jika uangnya habis, silakan isi ulang, charge, kartu di mesin tiket stasiun atau minimarket. お金が足りなくなったら、駅の券売機やコンビニでカードにチャージしてください。お金 Uang. 足りない Kurang habis. 駅 Stasiun. チャージする Mengisi ulang. お金が足りなくなったら、駅の券売機やコンビニでカードにチャージしてください。改札口を通るときは、機械の青く光っている部分に IC カードをしっかりタッチします。Saat melewati gerbang tiket, sentuhkan kartu IC Anda dengan benar pada bagian mesin yang menyala biru. 改札口を通るときは、機械の青く光っている部分に IC カードをしっかりタッチします。改札口 Gerbang tiket. 通る Melewati. 光る Menyala bercahaya. 部分 Bagian. 改札口を通るときは、機械の青く光っている部分に IC カードをしっかりタッチします。タッチしたときに画面に表示されるカードの残高を確認する習慣をつけましょう。Biasakan untuk memeriksa saldo kartu yang ditampilkan di layar saat Anda menyentuhkannya. タッチしたときに画面に表示されるカードの残高を確認する習慣をつけましょう。画面 Layar. 表示される Ditampilkan. 残高 Saldo. 習慣 Kebiasaan. タッチしたときに画面に表示されるカードの残高を確認する習慣をつけましょう。残高が足りない場合は、改札の横にある黄色い精算機でお金を入れて払います。Jika saldo tidak cukup, masukkan uang dan bayar di mesin penyesuaian tarif berwarna kuning di sebelah gerbang tiket. 残高が足りない場合は、改札の横にある黄色い精算機でお金を入れて払います。横 Samping sebelah. 黄色い Kuning. 精算機 Mesin penyesuaian. 払う Membayar. 残高が足りない場合は、改札の横にある黄色い精算機でお金を入れて払います。乗り換えアプリを使うと、乗る電車の出発時間や何番線から乗るかがわかります。Dengan menggunakan aplikasi transit, Anda bisa mengetahui waktu keberangkatan dan dari peron nomor berapa Anda harus naik. 乗り換えアプリを使うと、乗る電車の出発時間や何番線から乗るかがわかります。使う Menggunakan. 出発時間 Waktu keberangkatan. 何番線 Peron nomor berapa. わかる Mengetahui, mengerti. 乗り換えアプリを使うと、乗る電車の出発時間や何番線から乗るかがわかります。駅の頭上にある看板のうち、白字は電車の乗り場で、黄色は出口を案内しています。Di antara papan petunjuk di atas kepala, latar putih adalah tempat naik kereta, dan kuning menunjukkan pintu keluar. 駅の頭上にある看板のうち、白字は電車の乗り場で、黄色は出口を案内しています。頭上
Atas kepala. 白地、 Latar putih. 乗り場、 Tempat naik. 案内する。 Memandu, menunjukkan. 駅の頭上にある看板のうち、白地は電車の乗り場で、黄色は出口を案内しています。電車に乗るときは、黄色ではなく、白地の看板を見てホーム番号の数字を探してください。Saat akan naik kereta, lihatlah papan berlatar putih, bukan kuning, dan carilah angka nomor peron. 電車に乗るときは、黄色ではなく、白地の看板を見てホーム番号の数字を探してください。乗る、 Naik. ホーム番号、 Nomor peron. 数字、 Angka nomor. 探す。 Mencari. 電車に乗るときは、黄色ではなく、白地の看板を見てホーム番号の数字を探してください。アプリに3番線と表示されたら、駅の中で3という数字の看板を探して歩いてください。Jika aplikasi menampilkan peron 3, carilah papan dengan angka 3 di dalam stasiun dan berjalanlah ke sana. アプリに3番線と表示されたら、駅の中で3という数字の看板を探して歩いてください。表示される、 Ditampilkan. 数字、 Angka. 看板、 Papan petunjuk. 歩く。 Berjalan. アプリに3番線と表示されたら、駅の中で3という数字の看板を探して歩いてください。アプリで路線の色も一緒に確認しておくと、白い看板の中にあるマークを見つけやすいです。Jika Anda juga memeriksa warna jalur di aplikasi, akan lebih mudah menemukan lambang di dalam papan putih. アプリで路線の色も一緒に確認しておくと、白い看板の中にあるマークを見つけやすいです。路線、 Jalur. 色、 Warna. 確認する、 Memeriksa, memastikan. 見つけやすい。 Mudah ditemukan. アプリで路線の色も一緒に確認しておくと、白い看板の中にあるマークを見つけやすいです。ホームに着いたら、頭上の電光掲示板を見て、アプリと同じ出発時間かどうか確かめましょう。Setelah tiba di peron, lihat papan elektronik di atas untuk memastikan apakah waktu keberangkatannya sama dengan di aplikasi. ホームに着いたら、頭上の電光掲示板を見て、アプリと同じ出発時間かどうか確かめましょう。着く。 Tiba sampai. 電光掲示板。 Papan elektronik. 同じ。 Sama. 確かめる。 Memastikan. ホームに着いたら、頭上の電光掲示板を見て、アプリと同じ出発時間かどうか確かめましょう。アプリには、〇〇行きという終点の駅名も書かれているので、掲示板の文字と見比べてください。Aplikasi juga menuliskan nama stasiun akhir seperti tujuan. Jadi bandingkan dengan tulisan di papan pengumuman. アプリには、〇〇行きという終点の駅名も書かれているので、掲示板の文字と見比べてください。〇〇行き、 Tujuan. 終点、 Stasiun akhir. 駅名、 Nama stasiun. 見比べる。 Membandingkan. アプリには、〇〇行きという終点の駅名も書かれているので、掲示板の文字と見比べてください。電車には各駅停車や快速があるので、アプリの指示通りに乗らないと重くて基地を通り過ぎてしまいます。Ada kereta, lokal, dan cepat. Jika Anda tidak naik sesuai instruksi aplikasi, Anda bisa terlewat dari tujuan. 電車には各駅停車や快速があるので、アプリの指示通りに乗らないと重くて基地を通り過ぎてしまいます。各駅停車、 Kereta lokal. 快速。
Kereta cepat. 指示通り、 Sesuai instruksi. 通り過ぎる。 Terlewat. 電車には各駅停車や快速があるので、アプリの指示通りに乗らないと目て基地を通り過ぎてしまいます。乗車位置の足元にある数字もアプリに前の方や後ろの方と書いてあるので参考にします。Angka di posisi naik, di lantai, juga bisa dijadikan referensi karena aplikasi menulis bagian depan atau bagian belakang. 乗車位置の足元にある数字もアプリに前の方や後ろの方と書いてあるので参考にします。乗車位置、 Posisi naik. 足元、 Di bawah kaki lantai. 後ろの方、 Bagian belakang. 参考にする。 Menjadikan referensi. 乗車位置の足元にある数字もアプリに前の方や後ろの方と書いてあるので参考にします。アプリにそのまま乗車と書いてあれば乗り換える必要はなく、同じ電車に座っていて大丈夫です。Jika aplikasi tertulis tetap di kereta, Anda tidak perlu transit dan boleh tetap duduk di kereta yang sama. アプリにそのまま乗車と書いてあれば乗り換える必要はなく、同じ電車に座っていて大丈夫です。そのまま、 Tetap begitu. 乗車、 Naik kereta. 座る、 Duduk. 大丈夫。 Tidak apa-apa aman. アプリにそのまま乗車と書いてあれば乗り換える必要はなく、同じ電車に座っていて大丈夫です。JR から別の JR に乗り換える場合は、改札を出ないで、次のホーム番号の看板を探して歩きます。Saat transit dari junior ke junior lain, jangan keluar gerbang tiket, carilah papan nomor peron berikutnya dan berjalanlah. JR から別の JR に乗り換える場合は、改札を出ないで、次のホーム番号の看板を探して歩きます。別の、 Lain berbeda. 改札、 Gerbang tiket. 出ない、 Tidak keluar. 歩く。Berjalan. JR から別の JR に乗り換える場合は、改札を出ないで、次のホーム番号の看板を探して歩きます。しかし、アプリに改札を出るという指示があるときは、会社が違う電車への乗り換えです。Namun, jika ada instruksi keluar gerbang tiket di aplikasi, itu adalah transit ke kereta dari perusahaan yang berbeda. しかし、アプリに改札を出るという指示があるときは、会社が違う電車への乗り換えです。しかし、 Namun, 出る、 keluar, 会社、 perusahaan, 違う。 berbeda. しかし、アプリに改札を出るという指示があるときは、会社が違う電車への乗り換えです。JR から地下鉄に乗り換えるときは、一度改札を出て、地下鉄のマークがある入り口を探さなければなりません。Saat transit dari junior ke kereta bawah tanah, Anda harus keluar gerbang tiket sekali dan mencari pintu masuk dengan lambang kereta bawah tanah. JR から地下鉄に乗り換えるときは、一度改札を出て、地下鉄のマークがある入り口を探さなければなりません。地下鉄、 Kereta bawah tanah. 一度、 Sekali. 入り口、 Pintu masuk. 探す。Mencari. JR から地下鉄に乗り換えるときは、一度改札を出て、地下鉄のマークがある入り口を探さなければなりません。大きな駅には乗り換え専用改札があり、そこを通ると外に出ずに別の会社の電車にすぐ乗れます。Di stasiun besar terdapat gerbang khusus transit. Jika Anda melewatinya, Anda bisa langsung naik kereta perusahaan lain tanpa harus keluar. 大きな駅には乗り換え専用改札があり、
そこを通ると外に出ずに別の会社の電車にすぐ乗れます。大きな、besar, 専用、khusus, 外、luar, すぐに。segera langsung. 大きな駅には乗り換え専用改札があり、そこを通ると外に出ずに別の会社の電車にすぐ乗れます。アプリに徒歩5分と書いてあっても、駅の中が広くて迷うので、時間に余裕を持ちましょう。Meskipun aplikasi menulis 5 menit jalan kaki, stasiunnya luas dan membingungkan, jadi berikan kelonggaran waktu. アプリに徒歩5分と書いてあっても、駅の中が広くて迷うので、時間に余裕を持ちましょう。徒歩、Jalan kaki, 広い、 luas, 迷う、 tersesat bingung, 余裕。kelonggaran. アプリに徒歩5分と書いてあっても、駅の中が広くて迷うので、時間に余裕を持ちましょう。別の会社の駅は、一度外に出てから別の建物にはいることが多いので、アプリの地図も見ておくと安心です。Stasiun perusahaan lain seringkali mengharuskan keluar lalu masuk gedung lain. Jadi akan lebih aman jika Anda juga melihat peta di aplikasi. 別の会社の駅は、一度外に出てから別の建物にはいることが多いので、アプリの地図も見ておくと安心です。建物、 Bangunan, gedung. 入る、 Masuk, 多い、 banyak sering. 地図。Peta. 別の会社の駅は、一度外に出てから別の建物にはいることが多いので、アプリの地図も見ておくと安心です。電車が遅れている場合は、アプリの案内と違う電車が来ることがあるので、駅のアナウンスを聞く必要があります。Jika kereta terlambat, kereta yang datang mungkin berbeda dari panduan aplikasi, jadi Anda perlu mendengarkan pengumuman stasiun. 電車が遅れている場合は、アプリの案内と違う電車が来ることがあるので、駅のアナウンスを聞く必要があります。遅れる、 Terlambat, 違う、 berbeda, アナウンス、 pengumuman, 必要。 perlu. 電車が遅れている場合は、アプリの案内と違う電車が来ることがあるので、駅のアナウンスを聞く必要があります。もし乗り遅れても、アプリで一本後を検索すれば、次の電車の時間がすぐにわかります。Jika Anda tertinggal kereta, cari satu kereta setelahnya di aplikasi, dan Anda akan segera tahu waktu kereta berikutnya. もし乗り遅れても、アプリで一本後を検索すれば、次の電車の時間がすぐにわかります。乗り遅れる、 Tertinggal kereta, 一本後、 satu kereta setelahnya. 検索する、 Mencari, 次。 berikutnya. もし乗り遅れても、アプリで一本後を検索すれば、次の電車の時間がすぐにわかります。駅に着いたら、Google マップなどの地図アプリを開いて、目的地に一番近いで愚痴を調べてください。Saat Anda tiba di stasiun, buka aplikasi peta seperti Google Maps dan periksalah pintu keluar terdekat dengan tujuan Anda. 駅に着いたら、Google マップなどの地図アプリを開いて、目的地に一番近いで愚痴を調べてください。地図アプリ、 Aplikasi peta. 開く、 Membuka. 一番近い、 Paling dekat. 調べる。 Memeriksa, mencari tahu. 駅に着いたら、Google マップなどの地図アプリを開いて、目的地に一番近いで愚痴を調べてください。地図アプリで3番で愚痴のように近いで愚痴が分かったら、黄色の案内板でその数字を探します。Setelah Anda mengetahui pintu keluar terdekat seperti pintu keluar 3 di aplikasi peta, carilah angka tersebut di papan petunjuk kuning.
地図アプリで3番で愚痴のように近いで愚痴がわかったら、黄色の案内板でその数字を探します。のように。Seperti. わかる。Mengetahui. 案内板。Papan petunjuk. 探す。Mencari. 地図アプリで3番で愚痴のように近いで愚痴がわかったら、黄色の案内板でその数字を探します。大きな駅では東口と西口が線路で完全に分かれているため、反対側に出ると大きくとお回りになります。Di stasiun besar, pintu timur dan pintu barat benar-benar terpisah oleh rel kereta, jadi jika Anda keluar di sisi yang berlawanan, Anda harus memutar sangat jauh. 大きな駅では東口と西口が線路で完全に分かれているため、反対側に出ると大きくとお回りになります。線路。Rel kereta. 完全に。Sepenuhnya. 分かれる。Terpisah dibagi. とお回り。Jalan memutar jauh. 大きな駅では東口と西口が線路で完全に分かれているため、反対側に出ると大きくとお回りになります。駅の構内図をアプリで見ることができるので、現在地とで口の方向を確認しながら進みましょう。Anda bisa melihat peta dalam stasiun di aplikasi. Jadi berjalanlah sambil memastikan lokasi saat ini dan arah pintu keluar. 駅の構内図をアプリで見ることができるので、現在地とで口の方向を確認しながら進みましょう。構内図。Peta stasiun. 現在地。Lokasi saat ini. 方向。Arah. 確認する。Memastikan. 駅の構内図をアプリで見ることができるので、現在地とで口の方向を確認しながら進みましょう。改札機を通る前に、自分が向かっているで口が地図の指示と同じか、もう一度確認します。Sebelum melewati mesin gerbang tiket, periksa sekali lagi apakah pintu keluar yang Anda tuju sama dengan instruksi di peta. 改札機を通る前に、自分が向かっているで口が地図の指示と同じか、もう一度確認します。改札機。Mesin tiket. 通る前。Sebelum melewati. 向かっている。Sedang menuju. もう一度。Sekali lagi. 改札機を通る前に、自分が向かっているで口が地図の指示と同じか、もう一度確認します。改札を出るときは、IC カードの残高が足りないと折れないので、アプリで運賃を確認しておきましょう。Saat keluar gerbang tiket, Anda tidak bisa lewat jika saldo kartu IC kurang. Jadi periksalah ongkosnya di aplikasi. 改札を出るときは、IC カードの残高が足りないと折れないので、アプリで運賃を確認しておきましょう。出る。Keluar. 残高。Saldo. 足りない。Kurang. 運賃。Ongkos tarif. 改札を出るときは、IC カードの残高が足りないと折れないので、アプリで運賃を確認しておきましょう。乗り越し精算が必要な場合は、改札の横にある黄色い機械にカードを入れてチャージします。Jika perlu penyesuaian tarif karena terlewat, masukkan kartu ke mesin kuning di sebelah gerbang tiket untuk mengisi ulang. 乗り越し精算が必要な場合は、改札の横にある黄色い機械にカードを入れてチャージします。精算。Penyesuaian tarif. 必要。Perlu. 横。Samping. 機械。Mesin. 乗り越し精算が必要な場合は、改札の横にある黄色い機械にカードを入れてチャージします。新幹線や特急に乗るときは、乗車券の他に特急券が必要なので、アプリの料金をよく見てください。Saat naik Shinkansen atau kereta ekspres terbatas, Anda membutuhkan tiket ekspres selain tiket biasa. Jadi perhatikan baik-baik tarif di aplikasi.
新幹線や特急に乗るときは、乗車券の他に特急券が必要なので、アプリの料金をよく見てください。特急、 kereta ekspres, 乗車券、 tiket biasa, 特急券、 tiket ekspres, 料金。 tarif biaya, 新幹線や特急に乗るときは、乗車券の他に特急券が必要なので、アプリの料金をよく見てください。もし駅の中で迷ってしまったら、アプリの画面を駅員に見せて、ここはどこですかと聞いてください。Jika Anda tersesat di dalam stasiun, perlihatkan layar aplikasi kepada petugas stasiun dan bertanyalah, di manakah ini? もし駅の中で迷ってしまったら、アプリの画面を駅員に見せて、ここはどこですかと聞いてください。迷う、 Tersesat, 画面、 layar, 駅員、 petugas stasiun, 見せる。 memperlihatkan. もし駅の中で迷ってしまったら、アプリの画面を駅員に見せて、ここはどこですかと聞いてください。アプリの情報と駅の看板の両方をしっかり見て、安全に目的地まで移動してください。Perhatikan baik-baik informasi aplikasi dan papan petunjuk stasiun keduanya, dan berpindahlah dengan aman ke tempat tujuan. アプリの情報と駅の看板の両方をしっかり見て、安全に目的地まで移動してください。情報、 Informasi, 両方、 keduanya, 安全に、 dengan aman, 移動する。 berpindah bergerak. アプリの情報と駅の看板の両方をしっかり見て、安全に目的地まで移動してください。